ayojon gocche Buddho pujo. Ar Abhayadana Forest Monastery-tun je jagi udo Buddhist missionary Dhamma Tour ecche sat dinno gelle bile dhormo desona oye. Mui hakkon dhormo desona dim. Se poredi amar aro je manoniyo caretaker VCB, mane idu village council sebatte je age, tareyo aro 10-12 minute hoda hobatte sujug diye obo. Adamor suk, santi, somriddhi, dhormo hormo ujjol obatte, adamor adamme paraille sugi hojpana baribatte, susringkhol obatte, sugottun suk barido, dugottun suk barido, unnotottun aro unnoto obatte. Tare hiju hoda hobatte mui sujug dim, siyen olode mo hoda hona poredi dimbe babongotte 10-12 minute ba sedokke ai. Te ja hok, 9:30. Ecche je tumi banner-an dele hobor pebade, Jagi Udu Buddhist Missionary Dhamma Tour. Jagi Udu ei sobdobo hitte diye oye? Ar Buddhist Missionary Dhamma Tour. Missionary hole do ami bana hobor pede onyo dhormottun ejonne, sigunore missionary hode. Missionary sobdobo sunile tara hamakkai obo dhormo manuj edokke ekkan amattun hiyel eje. Jisu Kristottun 600 bojor jet age amar Bhogoban Samma Sambuddho utponno oye. Buddho dhormogan prochar ona, Buddho abirbhab ona 600 bojor poredi te Jisu Kristo jonmo oyede. Te ecche ami mone guri de missionary mane un onyo dhormo, dhormabolombi tara je dhormo turut bongon, hob bui goron, hi hi goron. Actually missionary do Bhogoban Samma Sambuddho. Jisu jonmebar 600 bojor agedi missionary baneye de. Bhogoban Buddho Buddhotto lab goranar poredi paccho, sorboprottom paccho bhikkhure dhormo prochar gocche. Risipotton sidu, Varanasi sidu, sei Risipotton Saranath oido. Sorboprottom Dhormo Chakra Proborton Sutro ei paccho bhikkhure desona gocche de. Buddho onar pijedi de tar ekmatro iben oi kammo elode. Buddho ole mui dhormo sigei dim, poran bolare dhormogan sigei dim, muktir pottan degei dim. Buddhotto lab gocche Bhogoban Buddho, tar mono ajagan ejo bekkan no puroi. Tar mono ajagan hokke te purebo, jeno ajaganot darai te Dipankar Samma Sambuddhottun bor magge, ashirbad magge, moitri magge. Hi? Sumetta boj obosthat jokke nahi elo ama Gautam Buddho bo, Dipankar Buddhore bondona gurinei, seba sroddha gurinei, bondona gurinei prarthona gorette. O Dipankar Buddho, soyong Tothagoto, tui utponno onei oi joto ogonito hajar hajar lokkho koti poran bola moitri padon, dhormo desona sunodon. To dokke guri muiyo ekko Buddho onei hono iye dhormo desona sigebattung, sotto pottan sigebattung, mongolo pottan degei dibattung, more ei moitrigan de. Honna bor magette? Sumetta boj. Mane je Siddhartho Gautam Buddhore ami ekko bondona guri, jibere ami sroddha pujo guri, jibere sei hajar lokkho jonomo agedi Dipankar Buddho nange ekko jonom loyede Buddho. Ei se Buddhore ek sapta song seba sroddha gurinei bor magette. Te Dipankar Buddho ringi satte, "Uma, iben do sohoj bor noi. Orohot ong, trishna odong, jonmo jonmantor suk odong, iben bola ekka sare. Samma Sambuddho obatte bor magana mane iben sadharon bor noi." Seotte Dipankar Samma Sambuddho ringi satte, "E manuccho hi bana samara modi hor modi je henette? Na gecche gecche punyo parami loi diriro songkolpo gurinei guri ashirbad mager, moitri mager, je Samma Sambuddho obonei oi dhormo prochar guri dogoi, poran bolare muktir pottan degei dibatto, dhormogan degei dibatto de." Te Dipankar Buddho bodhi gene sorboggota gyanor darai observe guri satte, o, ei manuccho do sadharon manuj noi, Sumedh Tapos. Ei jonomo agediyo onek jonmani se, onek kolpote punyo guri guri, punyo guri guri, punyo guri guri Buddho odongoi, Buddho ongo, Buddho odongoi kamona gocche de. Sej mej Dipankar Buddho amolot jonmine Buddhottun prarthona gore, he Dipankar Buddho satte. O, edar je Buddho obatte onagote bodhi jnanang patilabhaya, o, bodhi gyan, sorboggota gyani odongoi mui. Ei boran je mager, gecche gecche mono poranor ibengottun magette, diriro songkolpo onei. Te Buddho satte edar, o, ei ageyo do onek kolpo agedi. Jidu jidu jonmo oye punyo gocche, jonmo ole punyo gocche, jonmo ole punyo ham gocche. O, punyo parami biji pare, sareye age edattun. Te Dipankar Buddho, "Sadhu, sadhu, icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhantu, sabbe pūrentu saṅkappā cando." O, je mono aja tui prarthona goror, je ajaloi tui jonme jonme parami puripunno goror, je diriro songkolpo chitto uju gurinei guri punyo chetonaloi tui Buddhotto obatte parami puripunno goror. Ikko je Buddhottun ashirbad magor, o, ei mono aja tor puripunno o, hoyede. Samma Sambuddhottun je moitri pa porede. Bijiboyo nije sare ta pore, bana bijibo ole noi, madiyo lage, bana urbor madigan thele noi, biji no thele gai. Bijiboyo sariye age, urbor jomi olode Dipankar Buddho dokke ekko mohapurush peye, tai do dan gocche, dhormo gocche, seba gocche, te moitri por magette. E thik senne, ibot dega jatte ashirbad bana magile noi, bor magile noi. Something ekke dan, dhormo, sil, parami poripunno gora pore. Ei te sroddha chitte songkolpo guri ashirbad magana, jonme jonme sugi odongoi ei Buddhore pujo gorana. Ek sapta song pujo gocchede Dipankar Samma Sambuddhore Sumedh Tapose. Honna se Sumedh Tapos? Jibe age jeinei se Gautam Buddho oye. Honna se Gautam Buddho? Jibe agedi Sumedh Tapos nange hajar lokkho koti jonomo age Sumedh Tapos elode, ei se Buddho Gautam Buddho oye. Parami purode, purode, purode. Sittun ami ekkan hi sei pari, ashirbad bana samrammo aglak golle parede sendoi bana magile noi. To ontor mono bidiredi sei sottogan, sei dano paramigan, sei punyo paramigan age ne nei tui gocchon no goroj. E senotte dan dhormo pujo goranar poredi manye ashirbad magonde. Buro buri seba yo no goroj, sroddha yo no goroj, goda bojor bo to bap mai hingiri hadon, hingiri thadon no hobor no pang. Nuo bojorot ejjot bana bana siyo, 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 sob botte gurinei. Ma ba ekka ashirbad de, sugi odung, mongol odung. Seni nei. Seni ashirbad tomare noi lagibo. Sara bojor bo duge duge to bap ma sor sori, buro bap ma hosto gurinei guri honorom parong no parong, adere de no pacchori. Duk gorodon. Ba more ashirbad do, ma more ashirbad do, enyo bol pura. To bap-bore, ma-bore akke seba gotte tui, sroddha gotte, bhokti gotte, se poredi te ashirbad. Otherwise, ashirbad no pai. Bana ashirbad mono kamonagan magile pedo bilinei. Prottek manucchotto bekkun sugi oda. Akke sittobore uju porisuddho gurinei guri something ham gora porede, seba gora porede. Seba gurinei, dan dhormo gurinei, pujo upasona gurinei, se poredi te ei punyo phole jonme jonme mui edokke odungoi, nirban lab gottung, sugi odung, mongol odung, kamona guri pari. Ei Dipankar Buddho observe guri sette, je manuccho mo tenga padar tole ene Samma Sambuddho obatte bor magelli, ibe hi sadharon bekti ene batte samaramo aglak gurinei guri ho. Nahi gecche mono poranottun hor degette birat sotto ibe yo Buddho obar parami puri puratte gecche. Ei to mono ajar puripunno ok hoyede. Ei senotte mui ekkan olode akke pujo basona monanore sang sangi guri gora pore te bor dan magana. Hitte bor makke de? Samma Sambuddho one oi Dipankar Buddhore dinei de prerona jakke de, mane agediyo jakke tar, ei gorette soyom gorette. Dipankar Buddho utponno onei hajar lokkho ogonito prani dhormo hoda sunodon, moitri Buddho, moitri padon, ashirbad padon. Muiyo sedokke ekko Buddho odungoi, dhormogan sigei didung, dhormogan sigei didung, dhormogan sigei didung. Ei senotte sei poredi aro sari osongkho lokkho kolpo, mane hajar hajar koti koti jinghani loyede bodhisotto, sei poredi aro jidu jidu jonmo oye, punyo ham gocche oide. Ekkan hoda dhoriba tumi, ecche bile pholona osuk oye, Boro Pansuri bile bare de parelloi. Ei je osukke bipodot pocche pore, se Boro Pansuri je bare dholloi, nirbano pottan se adotte. Ami do hudukkuno mone guri de bana hiyongot jiye bana Buddhore diye mane sokkete parami puripunno oyede Buddhore diye noi di. Bodhisotto ei Gautam Buddho je Buddho obatte je jidu jidu jonmiye punyo parami peye. Din mane hul muriye bhante songho Buddhore no pai. Oi je jonmot Buddhore bhante songhore peye omohodo seba sroddha dan dhormo gocche. Hono jonomot bek jonomani tono Buddhore lak no pai do, te bhante lak no pai do. Jidu jidu jonmeye goi poran bolare seba gocche de. Senotte ekko BCB murubbi one oi more bonna docche, hej energy ejo tenga. Dega jebo ai, huttun ecchocche. Te parami no puror, te norogo pottan hajatte. Rajo dhormo Buddhoi desona gocche, rajo dhormo. Democracy country, je jare gom pai, jar jar loi mon mile, te tare vote de. Buddhore yo de bekkune honno pande. Soyong Buddho abirbab one bekkune je Buddhore sroddha goron, bondona goron no. Buddhore bocche no, soyong Samma Sambuddho, sorbogota gyani oneyo je tareyo bitteye manuj thanne songsarot. Oggene bura manuj. Amare do hi mone goronde ekke bad diye bandere bekkune hoj pebak je no ekko bad di. Hugure sugure guri iba agonde dokke gurinei. Mot heye gobonde sigun aro dokke gurinei. Oggeni hi. Ei senotte democracy country jidu jebo sat mui hojoli gorong godi. Bodot daro party ba noi, ei sei, ei tiyage rajniti. Hintu jidi jokke ei pacchot ago jonomot ekkan dano phol do, se atte do 12, 14, 15, 16 jon dareneyo tui jinocche do. Ago jonomot je ekkan parami elo do. Honna no saide MDC no hobar loi, bego bul loyo sebo, MDC ole hissu ham guri no parile, 1.5 lakh tenga beton pebo goi ekku. MLA honna no obo de, ei adamottun. Ba holume manye o bagi MLA. Mone hobo. Hintu je sen padeyo je ekkan punyo lage do, ajar gom ok, bojong ok, sen MLA onar poredi te gom ham gore, bojong ham gore, sen ekkan alada hoda. Ei dhoronor ekkan podobi, mano sommanor ekkan jinis power bana je ago jonomo dano phol lage je. Senotte ABCB murubbi darile hi olode adamor politics thai. Thik age, har jit do tebo bekkun do ono no jidibak do. Je jinne tar ekkan dhormo thai de Buddhoi rajo dhormo hoda hoyede, bek puran bolare mongol gurinei soman guri hojpa porede. Energy ejo tenga padon, o hingiri bejottun bek pebong. Ekkan gorot mone ole diyen ok, tinen ok bane palle bane didi punyo obode. Bol oye bo jere jere dibe tinno bap ma loge tan dibe tani dokke gurinei. A ok na diyen ok na tinen ok na. Hono do mui dugi dugi miyo tanyo noi se tenga un dile jeppottun bak guri dibangotte noi do. Dile sorkare der. Ar sorkare senotte der, gorib jottun lage henette puran bola manuj bajibette dette. Ei sen tui ekko adamor manyo murubbi ba MDC, CM, EM onar karone bekkune ei facility ni padok, ei dhormogan je manuccho di pare, bodhisottore follow gorette, te Buddhore follow gorette. Bodhisotto jonme jonme je hajar lokkho jonom je loye, jonme jonme bana bhante dan gocche de, bana dan gore, dan gocche de, onyo manjore dan no gore, bana Buddhore dan gocche de, onyo manjore dan no gore, sedokke noi de. Jokke jokke raja oye goi, goda porojonore raja daitto palenei suge duge rini seye, ei se otte Buddho oi pacche oye. Jokke jokke mastor oye goi, mastor oye goi, onek somoyot do acharyo onne do mastor onne di. Goda satro gunore, goribo satro, majono satro, thagoye manjo satro, dol lo, dol nei, hala bi, hala san, ranga bi, ranga san, hono beda benne guri. Bek satro gunor proti bidde sigedi, E se punyor phole bodhisotto parami onei noi Buddho oye hidi. Ekko manuj bile osuk oye, daru niber tenga nei bejara. O, pocket-ot tele ek hilik, ek iye daru hebatte tenga nigile diye dan gocche. Ei, se dan punyor phole Buddho oye hidi. Mone gor 1 lakh, 2 lakh, 1 koti jonom loye Buddho. Senotte Buddho hi hoide? Bodhisotto parami puribatte emon jonom loye bile jonme jonmantore jonmo oye mojje, jonmo oye mojje. Se dead body gun se morar solongani jodi lattun jodi ekkan jagat hure to odo mon para olun hoide, Himalaya porbot para olun hoide Buddho. Tar mane babi so hoi lokkho koti jonom loye. Bana bhantere dan gocche noi. Bhante jinghanit jonmo onar poredi Buddhore lak pana, Buddhore lak no peleyo bhante lagot pana, bhantettun dhormo hoda suni pana, ega hora punyo ha. Hintu prottek jonomot, 10,000 jonomot tui Buddho lagot no pebe na. Buddho hono thebot gurile jonmade, sonibare Buddho, roibare Buddho, sombare Buddho, mongolbare Buddho, no hon Buddho. Kolpe kolpantor punyor porete ekbar Buddho utponno. Ar Buddho indi bodhisotto indi hajar lokkho jonom loye, parami puripunno guribatte. Buddhore lagot no pai prottek jonom. E doctor une oi, bek rugigunore jebe tenga dibatte sibe loi ekka gonji monji, jibe tenga di no pare sibe morok guri ringi je siyen o noi aro bodhisotto doyeban. Ha, bejara tattun hebar debar nei guri je sibere doye gurinei guri sagocche gocche. Jibe tenga poije dokkine di pare sibe yo sigicche gocche. Senotte Buddho oyede. Tenga di no parene sigun bong padere mori jadon, tenga di parene sigun jadi ejo tomare te ringi sembe. Seni Buddho parami noi, seni hajor monositto okusol seni. Sei somota, sei mohan bektittogan elo enette senotte Buddho de. Onek somoyo bandoro jingani loye de hobor, bandoro jingani loye de. Bandoro jingani lone loi bandor seba gocche de. Moyuro jingani lone loi moyuro pal, moyuro ekko society dokke ekkan je thai do, oye thai do. Se moyuro somaj seba gocche de. Gora ene, gora somaj seba gocche. Ar onek somoyotte soyong rishimuni oye gidi, joi rishimuni sul lamba, Himalaya diyan. Prottek jibonot je Buddho peye de senyen noi to. Lokkho koti jonom loye, se moddhettun bana noi bar bile bhante oi pacche de Buddho, no bar, babi sadu. 1 koti jonomo jodi Buddho loye de oi, sittun bana no bar loye de. Jen nahi biret ekko fishery pani porottun no pudo pani tuli lole hissu sin no pai, no home do pani morbo. Bor jol jolle pani morbo. No pudo pani tep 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 guri tuli lole sugebo nahi se pani morbo, sino noi. Ei thik todrup lokkho koti jonomottun bana no bar bhante one oi sei jingani peye de. Hintu jokke jokke bhante oye ki, majon yeda e pang golle sigun do ekkere norom norom gojji monji ba midi. Gorib manje pang golle ki ek gale madong, ek gale no madong bile jaji macche macche hoda, senyen noi bodhisotto ha. Nirban kamona goriye bhante ok, sromon ok, dayok ok, senyen goriyo no pare de hono jone. Bek poran bola proti moitri kamona. Mui dhormo desona di ette ette nakko pese pese degor do helettun durinei nakko naga naga golabo yo noi je gom utte utte hene ekka golabo nigile hidi aro nole. He mora mora. Seni ette ette madabo ekka ton toni gor gor oi anjori ejongor jaraili jaraili. Ejette hille idu lungunar poredi je ekko upasoke uduge ode. Prarthona te bhante he. Othoso mui tired, othoso mo monon bujje hobor pange bek bedonani hono jai ekko manye. Seba docche ugure ugure degor tumi nango mada oi piri oide se gotte gotte sussur oide indi. Robo noi. Tobu iyotte mo mabo buro oye bhante jabot baji age hiyongot hiyongot se hoito sil dore. Tore sebatte eto sroddha tore iye guribatte. Hano hano sogobani sirang sirang oile bhante je dega no peye edokke gurinei. Ah, hormo bol bojong mor bhantere dega no pelung edokke gurinei. Buro oye prai morono podo manuj. Bhantere sebatte, trisoron lobatte bhokti jakkede buro manucchotto. Othoso mui heye no parongor. Tobuyo hongotte, ah, buro manuj munucchoro jingani hono harai no pai. Munucchoro jingani peye te hono 20 bojor no bajibo, are eda mabo, bejara eda mabo. Bichonat guri ar. Obo heye duk oleyo, hosto oleyo, je mui ekkena ekko dibe sutro ole bad guri mui Buddho Dhormo Sangho soron Panchashil ole diye bo. Ei ecche bini gelung de dokke gurinei. Iben do nijere nije hona sedokke noi. Buddhor pottan adeye, Buddhore sroddha guriye, mone purane kormo pholonore tara pobitro poranottun bujon, sroddha goron. Bana bhante noi, dayogo sedokke obak, doyelu edokke onne. Senotte ei bodhisotto mane Buddho oyegidi bana bana faltu bojong ham gurinei guri noi. Mono bidiredi pobitrota jinissanore develop gotte, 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 gotte Buddho oi jai de. Onek somoyot joda baniye, ei jenge sonyasi oyegidi, dari lamba ekdagi sonyasi no agon na. Bharodot juge juge sonyasi je than, hi gom ok bojong ok, muktir chetona goriye hoi ekko je than de Buddho utponno ole te dhormo desona degi. Buddho no teleyo je somadhi gori gori ole hoi ekko manuj je than, iben Bharodor bisesota. Ei onek jinghani sonyasi oye hini bek poran bola mongol kamona gocche, doctor ole mongol kamona gocche, sadharon ekko public eleyo sob somoi dhormo punyo chedonagan elode mui Buddho odongoi, Buddho odong. Senotte sroddhaban dayok dayika, ekko manuj bipodot pocche, hospitalot barede jebole seyo. Manuj ekko mara pocche, redot gum mara bol dogoi. Sini mukti pebatte nirbanor podot adana aji. Ami hi guribo? Onek somoyot no bujonar karone sagori bola manjor bap ma mocchon, MDC-r bap ma mocchon, Bhogoban no deok, buye jume ekka jora to gore dore hatte manuccho majon munucchor ekko munucchor mocche, tara gorot hoi hudu oyon. Sot sot manuj seng seng jebong ami. Agede bodattun tenga poije bej agede, khomota agede, AC agede, tenga bej agonde. Sibe idu siri siri manuj jebong ami. Gorib gunyo manuj mocche, hana dana ekkan naga nakke bejara tinno saja ugure serbo tokkoi baji age hono rokom gora. Sibe idu no jei ami. Hitte hobor mane Buddho dhormor, dhormo palon gorana porediyo Buddhor sikkegan ami no bujonar karone, senotte majonye sidu, amar agede je manye sidu jebar mone hoi, jiben nei, habe tabe no pare, sibe sidu hom jedi ami. Ama monano pobitrotagun ejo porisuddho noi de si. Buddhor sikke ijebe, Buddhor siccho ijebe, ami ejo gom siccho oi no pari de, gom dayok oi no pari de. Senotte ama monanot olode bade habare hebarette sibe sidu jadi jebar mone hoi goribbo sidu, obo ai mon heye sulotte ekkan no parongotte, ei se je hono ekkan solonadi sunileyo no sunette dokke sidu. Karon moitri jinissan porisuddho noi de, tare jo something hajor ejo mono bidire agede. Buddho parami puriye manuj Buddhore gecche gecche sroddha guriye munichor sedokke no obak. In fact, te hi babibo? Majonnyere ar goribbore bekkunore doye guribo. In fact, aro te hi babibo de? Majonye sidu do sagor manuj obak. Dogonole ecche ekka heye piri, ecche ekka mui no parongor ole, majonye idu no gele saribo sagor manuj jebak ta sidu. Goribbo sidu jehetu manuj hom jante, habi dabi no pare, ta sidu ekka heye sung no teleyo mui je jembe ekka. Heye ekka piri oye de gelle hille miyo tani neyo oi. Gaj bone oi bili gelle hille ekka heye mimicche iye piri oye de ekka bol bocche oye de. Tobuyo je jebode doye jakke debo bejara goribbe bo. Saja ole ekko hudo bol dibo goi, te gadar bo ole ekkan huro bol dibo goi. Mone guriyo porisuddho parami Buddhore sale tui follow gorotte ejotte Bhogoban Buddho obotoi ahi oi jol loi di. Senotte boundless moitri hono sima nei. Jora hudogun pole jedokkiri jora nili sorbotro puri jai oi, eh? MDC bo gorot jat di, agami uno gorot bile jat no de, sedokke oi nahi de babu, noi do. Jot jat de, jinis jat de, goda sorbotro puri jai oi. Ei thik sedokke hati moitri bola Buddhor sikke palon guriye manuj sorbo poran bolar proti develop ode ode moitri jinissan ejede. Gorib gonyo manujo seba guribek, tara buro buriyo seba guribek, ei se guribek, bekkani guribek. Jen gurinei guri ekko manuchor mongol oi, dugottun uddor oi jai, something sahajjo, help oi, amonor bolan, shoktigan dorkar oye, sigunore sahajjo golle. Ei sedokke ham guri garai te ei punyor phole, idam me danang, idam me punyang, sabba dukkha pamuccantu, nibbanassa paccayo hotu. Doye jakke de, majonye do sa pada dud te hini pare agede manuj. Goribbo sidu te mora raga gele udo guri donge sini 1 kg ni dibo de, paile dud ni dibo 1 kg. Jodi thai pokke hoi do tande hoi. Nole sa pada ni dibo 200 gram nole ek paba. Suddo nole manye rong sa heye ole mora rage paron para. E sedokke seba jokkene tui pobitro sroddha chitte guribi, te bor magibe de, idam me danang, o ei danor phole, idam me punyang, ei punyor phole, sabba dukkha pamuccantu, o sorbo dugottun soran bedung, mukti odung, nibbanassa paccayo hotu, nirban lab guri pattung. Sale buroyo guri pare, guroyo guri pare, gabuccheyo guri pare, bekkune guri pare. Jar mukti pottan te haja poribo. Ekjono mukti pot ekjone hajei di no pare. Ei seni hotte te Bodhisotto Samma Sambuddho oyegi. Ei Samma Sambuddho onar pore sorboprottom paccho bhantere dhormo desona dide, Panchabaggiya, Kondanya, Mahanama, Bhaddiya, Vappa, Assaji, paccho bhantere Saranado sidu Varanasi, UP, Bharodot dhormo desona dide. Sindi paccho bhante, aro Yasa Yasa nange ekku biret majon manyobo, ta loge aro 56 jon manuj. Yasa jokke nahi boiraggo bhab dhormo desona sunne sunne Buddho idu bhante oyegoi. Ta loge aro 54 bo, 56 jon manuj. Ama somajjebo, ama leader bo jokke bhante tante oyegoi. Amiyo obong oide bai. Ei songsarot hi aro amiyo dhyan bhabona gurinei, Buddho hoda siginei, santi guri tebong guri chetona jakke de eguno. Yasa loge aro 56 bo, bekkune indi 55 bo, te indi Panchaborgiyo, hetto oyon ikko bhikkhu. Dhyan sadhana, toposse sadhana gotte gotte mukti peyon igune. Trishna hoi oi jegunor rag, lub, moho, oggen, pijumme, e dhoronor bojong chetona bek uguri jandoi de monottun tuli fele donde, orohot oyon. E se bhantegunore Buddho sorboprottom hotte, "Sarata bhikkhave sarikang bohujana hitaya bohujana sukhaya." O bhante songhogon, jo sidi porogo, sero hitte sidi porida. Dhormogan sigei didagoi, mongolo pottan sigei didagoi, bohujana hitaya, bohujana sukhaya, ogonito poranbolar mongolotte, ogonito poranbolar sugotte, ogonito poranbola pittimit maneyore onukampaya, onukampa mane doye jagene jage monor bidirettun. Senotte poranbolar suk ok, poranbolar mongol ok, poranbolar kolyan ok. Ei chetonagan jokke jagibo, se manuchchune punyo ham asai guri, gome guri guri paribe. Monor bidire sroddha, poranbolar proti moitri, Buddho dhormo songhor kormo, kormo pholor proti bhokti jinissan jokke ebo, hiyongot bile gaj bojeyede, ekka hanaganot bej bor gurinei ekka jane hana sam eri jeyegoi. Heganot duk peye monanot je santi hiyongo ham gocche goi dibo te. Madi haba jeyede, madi haba jeyede, hiyongot bile ekka matto haba jeyede, hobor no pei. Jane ekkore ada jora bo oye, jodi ekkena piri oye, ekkena phulle de onale, ada badanot poja utto. Je porananot santi obode, hiyongo ham gocche goi de, dhormo procharotte, Buddho mongolotte ham gocche goi de. Ei sroddha jinissan ele, heyeganot duk geleyo punyo ham gotte monanot santi ejede, edokke gurinei. Ei sedokke ham oi jokke guribi punyo hamani poripokko parami oi jalo di arto se hotte. Ei hetto bhantere hotte, o Buddhist missionary hongotte bo, missionary hole mane ami onyo dhormo mone guri de, Jisur jonmebar 600 bojor agedi missionary utponno oyonne Bharodot. Jeda, jeda dhormo acche de. Hiya? Hetto bhantere jokke Buddho sero pala sidi poribette hon. Guru sora boldogoi, also boldogoi, porakkori boldogoi, jum haba boldogoi, miyo tana okto iye bol, miyo tana boldogoi hoyede na Buddho? Noi. Dhormogan sigei didagoi, nitigeni sigei didagoi. Hi ham gurile je mono sitto bore doi pare, porisuddho oi. Ei jonmo jonmantor bhobo chokro dukkottun mukti oi pare de, biddegan sigei di dago. Ei dhoronor hoye de Bhogoban Buddho. Karon Buddho dekke de. Manuj bana bili tenga poije nanga nakke enette bili, tenga poije bile bade habore ekkan nanga nakke enette bile dugi senge noi. Dhon dolot tenga poije bori bori thanar satteyo dugi de manuj. Iya, lub thele dugi, rag thele dugi, oggen thele dugi, obidde thele dugi, hingsa thele dugi. Mogoramme ek gemme sotte bar hap beren hakke rag ude, ei dhoronor mono sitto sonchol ole bej dugi de manuj. Miyo tana gabur gora jeyo, tana gabur gora jeyo, hodok idu ekdin. Gabur gorle, are, he? 300-400 do. Accha, 300 do. Ekko dukke manuj, dukke mane tubu ham do hajar gora pore. Nege muge ekko majon manye hoido, miyo tana dan laga jeyo, 300 tenga dore pejon do. Tara jodi nege muge hoj pabi oi de oi, dhormo jinissan thai de oi, din dobo miyo tana je jai oi belle je, morit badi badai de, sakkoi mulo loi ole je suge pattun hei paron. Hintu aro manuj jebade, nekkoyo office-ot jeye din dobo, mokkoyo office-ot jeye di maje lakh lakh tenga pan, nege muge 3 lakh tenga beton pan. Gorot do ekjon aro hojje, gorot do ekjon aro hojje. Din dobo office-ot do lakkoi, hone hudu ham gurile koi, gorot do ekjon ekdin ham gurile 5000, 10,000 tenga pan hi. Eh? 1.5 lakh tenga beton paide sibe di hodok patte de ekdine. 5000 tenga patte do. 30 dine jodi 1.5 lakh pele. Homola Nagoror moddhe 2 lakh tenga, 2.5 lakh tenga beton peye manuj agonde, hobor peba tumi. Tar mane ekdin tara ekka office-ot gelega, hakkon tele hoi 10,000 tenga padon de tara daily. Se moddhe aro ekdagi manuj debade, nekkoyo sagori pela, mokkoyo sagori pela. Belli ole ene mot helakki, maramari, janguluk, ei je puledi gocchon, hala lomocche. Te mui idu jande onek ide. Tumi do sadharon manuj, gorib pede te mone gorotte, sagori ekkan dedon maccho gele jodi 1 lakh tenga edak, Bhogoban. Building ekkan di tala thedo, gari ekkan, bike ekkan thedo, idu para suk jare iye no obode ai. Haron tumi bujum guri, iye guri, ami sadharon manye, gorib manye mone goronde seni ole suk obo. Maccho gele 1 lakh tenga eba. Gari ekkan thebo, bike ekkan thebo, jokke jen lage sokke sindu jei pare para gurinei. Ar building ekkan thebo, sittun para no lage ar mor, iben ele goda songsaran suk obode. Hintu debade Homola Nagoror moddhe onek manuj garigan di tala bo, ek tala noi, iyegan building an. Gari ekkan noi, di bike o diyen tarattun. Nege muge sagori bola 3 lakh, 4 lakh tenga beton pan. Maramari gurinei sogodola pulli, jem pulli, tallo pada, hengolibo ere jeyede. Dora dori, dora dori gotte gotte building-ot bum guri pocchonde, hengolibo ere jeyede, ga oyede dora dori. Nege muge maramari gottonde. Babi so tumi, manuj bana tenga age, building age, enitte sugi noi de. Dhon dolot tenga poije do hamayo pore jingani hadebatte. Hintu bana building-an ojo jedok ojo oye sedok bej tor suk bacche senne noi. Niti jodi no thele dhormo, achoron, binoy, monor moddhe porisuddhota, moitri, koruna jinissan no thele dugi de manuj. Senotte Homola Nagoro dokke jaga do bhante, ekka udi jedungoi, mori jedung, sojjo no orar, nego hoito. Hade hade sara jinghaniyan era didi olo. Gai tar ekko sagori bola noi, tattuno sagori bola. Sagori age milebottun. Tobuyo nego hoito, po hoito, jamela, ei se icchot bidot lajang de ar bhante lajang de, pobore hodok hom. Indi ole dora bolo, uyo gelle barot bo aro deragot dora bocche oye, YCA-ttun je heyene pidi. OC bo dakke de bhante, idukko dukko buro buri manuj je laj jeyonge, laje oddom mucchonge, Bhogoban. Ei dinun debar agedi jadi mori jedung bala olun de. Ei hosabar jontrona, nego jontrona, hiyor mogo jontrona aro, ghor giritti jontrona, se sere sere osugo jontrona, bisugo jontrona, ei sei otoso lakh lakh kudi kudi tenga tara building tullon, onege crorepoti oyon do Changma ebar Homola Nagoror moddhe. Mone no goritte tin tala building pholona bekkan gom solette. Ami hobor pede ai dhormo guru enette jande ai. Bukko padi no pare de. Padi jabo para gore de monor dugi, gorot osanti. Hoboi ei gocche, jiboi ei gocche, mokko ei gocche, mogor negore complain, nege mogore complain, gor jar duk. Ei senotte Buddho hotte, jo bhante lok niti, dhormo, binoy, poran porisuddho oide, chitto porisuddho oide, muktir pottan sige dogoi, ei Buddhist missionary hulle de Buddho. Bhante unore sige de oide. Haron je manuccho duk kam gore, hosto gore, je manuccho sil nei, niti nei, otoso duk guri, hosto guri jum gocchon, bui gocchon, he, se dhan solun beji beji mot halloi. No handoi na sol beji beji, dhan beji mot hande no han. Handoi. Miyo tenga dole haja hojora tenga loila, dadon loila. Ei mot hadon loi, hara hadon loi. Dibali noi je dole, halon Dibali okto gocche okto no on do, Dibali ecche indi hara hoboribo poran sul sulur. Ek mon 4000, 4000 na gocche mun, del loi di ole 1500 tenga, 2000 tenga, advance tenga. Mono sulsuligen, mono pirpirigen mara puribo de tar. Trishna jakke de, monanot sonchol jakke de. Hara puribo de, jande munda, gugru, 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 sat pada, pach pada. Hindugunottun Dibali pujo arambho oye. Hindugune ekkore serak jalene, batti jalene, lighting decoration gurine guri gorot prarthona gore do. Ama Changmagunor miyo dubo sere sere, hola bagano sere sere, hoto iye sere sere, kukuruk, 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 jande munda biyok, jande munda biyok, sat pada sere, pach pada sere. Ei dhoronor obalitte achoron thele dugi hamiye miyo tengaun suge hei no pai. Dugi hamiye tenga, o olode tengaun gome hei no pai. 4000 tenga dere ek mon bejodonde gocche gun 2000 tenga dere dadon anye bai siguno arelo hara oya. Buddho dikke de, o achoron no thele. Achoron thele gorib ole yo to dugo haman dukke mane duk do haje gora pore. Jum gocchot bul gocchot je dhon dolot nibe suge nege moge aja acche guri heba gun ma bap to bona sebona gurinei. Palle hi hongodo ekka dan dhormo gurinei. E dhormo no thele e ar bade. Bij porabo thon thonai o. Bij porabo bagot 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 thon thona. Huju di, hakke huju bo, hakke ne huju di, hakke huju bada hele bij porabo gom obo ne aro bej thon thonibo. Aro bej thon thonibo do. Bij porabo ar bade bagot bagot gore, ulu ulo, begede begede udon. Se bade huju di, se bade huju don, se bade huju bo, bekkani hebe tui aro digun hebe, esi hebe. Bij porabo aro bej thon thonibo ne gom obo? Thon thonibo aro bej. Se bej bagot bagot jontrona guribo de, ei dokken. E ar bade guribo jinghani, hi miyo het hoito, miyo tana jade duk ne suk, onege do bado hei no pare ni mui dekkonge. O miyo haba jene bile, moujon no elode, atto bile miyo tande tande boi, ga oye de bile angulo maiyani, jal halle ga modo biri jaro hi. Attan noi tuli, bhatto noi hino parette sameccho halli di bejara porai di, begede begede udi. E miyo tanye tengagun, edo duk guri, hosto guri, jum gurinei, ini helar ham na. Fencing-o pottan noi, edo gariyo no dilande, gari no dilande, gari deda degilande, ye gurogune degilakkun, dole lakkun do. Eto hilo hili, eto benalot, eto dugo jinghani tumi hadebo, dukke mane. Se jere jere duge hame tengagun suge no hande aro. Mokkoloi, poboloi, bappolii, maboloi, girittiloi gome no hande. Hara hobo porer, mot ha porer, jabuluk. Edokke ongunor banye sedam sara ham ole ghor giritti unjon noi, tole pori thai. Ini sige dibitte ole berana. Sotte jagi udida. Pittimir manuj America pisuak gurinei guri hodo Russia, Europe-ot Buddho Vihar banei banei hajar hajar manuj Buddho dhormo grohon gotton. Ami do Changma une manjore dhormo prochar gorana hoda bad, ami aro onyo dhormo nigili jeyedi. Pelu ham no nei o. America dokke jaga, Thai bhante, Vietnamese, Laos bhante milinei mili goda America dok doge dedonde, hajar hajar manuj do ekku adodonde de America sidu dhormo prochar gottonde. Sigun do ama dokke gorib manuj noi do. Miyo taniye dan lageye, dhoronor bile hono rokom bile jummo tenga pele de hoi ekko tenga. NREGS-o tenga un homole pebo, Modi aju homole bori dibi, Modi aju homole bori dibi, amar nitto tobo na. Mane, "O Modi aju homole somibi, ajidinne NREGS-o tenga sommo sidinne do, o jara ye jummo tenga homole somibi." Tara do sedokke no. Bekkun somriddhisali tenga poije bola jara ye songsaro majon America. Ar se manuchchune hitte Buddho bhikkhur hune hune ajare lage manuj beradon. America jeinei je jodi onyo jador, onyo dejor bhante une songsar girgire song jodi dhormo prochar guri paron de diyo. Thik age, ami America, Russia, ami jei no pari tiya. Amonor ma bap gedi hudummo Buddho dhormo lonei jonmene, Buddho dhormo lonei loi mocchon. Aro udo guri ami tokke mannye hoide dhormo prochar guri, ami aro siyen sarinei onyo dhormot jei hoide. Sigun geni na ogeni? Je manuchchune ma bap, attiye boronga, gedi gutti roktor sombondo, sigun Buddho dhormo jonmene, Buddho dhormot mojjot doi. Se godi hudummo sange sari onyo dhormot jane sigun geni na ogeni? Ahi hoi guri madon aro mu agede noni. Sigun geni na ogeni? Buddho dhormo ma bap peyon, Buddho dhormo attiye boronga, aju piju bek, Buddho dhormo subasar, jonmo moron. Sei ma bap gedi hudummo rokto sombondo pele aro onyo dhormot jande, bekkune uttor diba. Se manuchchun geni na ogeni? Ogeni no, kusol okusol dhormo hormo hobor no peye manuj. Senotte amattun geniyo puribo, jagi udo puribo de. Onyo dhormot convert obar agedi, onyo dhormot jebar agedi ekka guri babi sana. Hattun jonmo oyonge mui? Mui pudi pocchongi, emba sela gurinei hi bana bana ugurettun jori pocchongi. Na mottun ma babo ela? Emba sela gurinei ekkore do jori do no poregi, pocche iye bile het keji bor bor get get dabana bile ugurettun jori pocchegi. Senge do hono jone jori pocchon di na ei jabot agajottun. No poron di do. Te babi jabore de, mottun hi bap ma elak na no elak? Atte boronga gedi gutti hiloi jonmo oyong mui. Se ma bap atte boronga aju biju gedi gutti hi roktor sombondo je ekkan roktor jal je age. Sigun bekkun Buddho dhormot jonme, Buddho dhormot muri jonme. Ar mui honna de onyo dhormot jang hoi di. Ekkore gyan no nange hiju ekka gilubo jodi tele sigun Buddho dhormo sarinei onyo dhormot jei no paribe. Ma babor proti okritoggo. Atte borongar ma babor roktor sombondo je ekkan tan jibonottun nei, lubdam nei, sigune jebak goi diya. Te sigun geni obak na ogeni obak manuccho? Geni obak na ogeni obak? Ogeni. Ekka sokkun adi ekka olor guri jeda guri ekka babi hono jande. O mo baba, mama, atte boronga. Gidi gutti jonmo moron. Buddho dhormo lonei loi, Buddho dhormo lonei loi bajana morana. Ar mui hene onyo dhormot jangor. America hullegun, eto pirithibir shoktisali majon manuchun Buddho dhormot etton. Ar mui miyo daniye manuccho hi onyo dhormot jangotte aro. He. Ei gyanan jodi ekka jate se tara onyo dhormot no jebak. Senotte ei Buddhist missionary Buddho sigeyede hiju ekka Buddhor gyanani tomare sigey dile. Mui hub huji de, egagora huji de, mo monor ibongot huji oyede, idu nei. Toma adamot tumi bui goror, jum goror, ja baganotte, side sitte hoto kisu. Ecche bhante nei de 2-3 bojor olo, sippure para bejara. Dema jala bhante no tele ekkan aile, eh? Buddho yo bo kena powder sara dide ekka hajeyo. Mui benne hub togeyong hono ekka Buddho hajaide powder se agede ek dagi brush-o trush-o hi hi liquid age. Ekka pon guri hajeyo de, doye gurinei ekka hajeyo. Sok sok hi obo se? Bhante tante no tele dokke oi jai odi, jai hi o, hi o jai odi. Se jagat do tumi Buddho dhormo sarinei onyo dhormot no jo. Ekkore purana murottun huji. Bekkune aro ekbar tinbar dangor dangor guri sadhubad do senotte. Mui hub huji. Ei jinghanibo Buddhor soronot, dhormo soronot, songho soronot deba. Ago dinot do je dokke bana bile ikko tumi bhante tante nei guri agot bana tumi senne noi. Ei baba dagi amolot, aju dagi amolot do thagur ikko sebatte ole Borapansury Homolanogor ja pore. Sok ikko do gari gora ami bike ole jei pari helmet gurinei. Sokke dinot do se aja no elo. Ei muro hereng guri, mon hereng guri, juriye juriye bongi bongi bereyon. Manuj mora mittu oleyo thagur ekko, lori ekko pangor noi di, ek dino di dino podot edokke jagat. Ar tara edo hosto hiyong mondirottun durot guri jeyonde. Tara do umore onyo dhormot no gelak, no ondo yo. Te ami do hi bo, do 2 bojor nei de, 3 bojor nei de, Buddho murti bo do age. Nagdara sora geleyo ekko bhante dege goi, dogone jarul suri geleyo dege goi. Baba dagi, aju dagi, indi monotta dine Homolanogor sumsilo jebeyon, bhante ekko sebar loi ole. Se jagat tara dhormo sarinei onyo dhormot no jan. Ami do lega pora sikke, gari gora degir, songsarot ekka bojoman dekke aro. Ago dino dhorone nei holeyo je suk. Ar se jagat ami hitte Buddho sikke sarinei onyo dhormot jebong. Bhulo bedomo ham obode. Senotte jagi udo, Buddhor sikke palon goro, suk santir porane mangile niti pala puribo, ham gora puribo de, lube dabe alsi, oniti, bojong ole no. Ei duge hotte hamode tenga poijegun gome guri ma babore seba guri, buro buri bonjon seba gurinei tumi pede hene suk santi guri guri hiju dane dhormeyo hadene hade jinghanigan suk guri da. Heyar bade onek manuchor ei dugo jinghani hade, dugo jinghani muri gelakkoi. Amiyo ekko somoy muri jebongoi, haja botte pagana more hoi no pare o. Gelle ille baji abotte manuchor edo bidire muri jeyegoi, sade sipure para. Senotte punyoban manuj one oi bajiba, geni one oi bajiba. Geni manuj bili jedok lamba guri bajon, sorgo pottan, nirbano pottan dobdoba duo oi. Ar oggeni pabitto manuj joto lamba guri bajiba, norogo pottan, opayo pottan dobdoba ojar oide, surung oide, juri poron oide. Hiya? Punyoban manuj, geni manuj, ekdin baj bajile te ekdin ma bap seba guribo. Didin baj bajile didin te sil palebo. Tin din baj bajile tin din te dan dhormo guribo, Buddhore tobona guribo, kujol kormo guribo de te. Senotte punyoban manuj, geni manuj, proggaban manuj, jedok lamba ayu guri bajon toto punyo goron, punyo goron, sujug goron. Ei sorgo pottan, nirbano pottan dobdoba. Oi, taratte parami hure paronde, baji agon initte. Aro pabi oggeni one oi tumi no bajiba. Pabi oggen ole dukko. Hiya? Pabi oggeni manuj ekdin bej bajile, ekdin bej ta bappoi bej hocche bajibo. Didin bajile didin habbur sini nibo, mot hebo boi ta bap mattun. Tin din bajile tin din sor sorire get gedebo, hedebo, tengedi gadibo. Ser din bajile bhante soromon Buddhore gedi gutti uddur guri dibo, eni guriyo gobibo te aro. Mot hebo, hara obo, sanda undo guribo, alsi, ojabil, borjon sujjon sogon no baje guri bor bor hoda obo. Ekdin bej bajile ekdin bej pap guribo, didin bej bajile didin guribo. Ei senotte odom oggen one oi no bajida, oggen pabi one oi bajile joto lamba guri bajibe norogo hanabo ogoibo ojar phol loiya jaibo sori. Punyoban geni one oi bajida tumi. Ei duge duge jatte hosto bitto guri jatte jinghani jonmo oye mori do haje pebo. Ejette jinghanit jeinei je jene ei jinghanittun aro sodo gune dol jinghani tumi pogoi para, ami peyoi para. Senotte geni one oi, proggaban one oi bajana. Thik age, ei jinghanit mor itturoi hoito magono phol elo mor. Jum gorongor, bui gorongor, seleyo gora puribo, no seleyo gora puribo ei jinghanigan. Miyo goror, ada goror, olodo het gor, bagan gor. At least attani gom age, thengani sokkun gom agon. Onek manuj gom agonde, ado sini, thengo sini, hal aro sokkunedi yo no degon, senne odo iben no parile to. Thik age, dukke mane duk gorile ekka ekka hiye duk geleyo. Atten gom age, mo jinghaniyan hadi jebar moto, ham guribar moto mor je se punyo pholan age. Senotte jonmo oyong dokke muri do je jemboi. Ei emon ekkan ham no gurim jenor darai norogot ja pore. Punyo hamani guri jenor darai amar sugoti, sugottun suk baribo, jonme jonme nirban lab obo. Ei kamona punyo ham guriba tumi. Atte geni one oi bajana, punyoban one oi bajana. Jene ejette jonomot dharmik ma bap pedungoi mui, Buddho sikke pedungoi. Jonme jonme Buddhor sikke pedung, Sotguru Thaguror dega odo mo. Buddhor sikkeni palebar moto, bujibar moto sroddha, progga gyan, progga moto tedegoi. Dharmik nek pedungoi, dharmik mok pedungoi. O posaba bongsodhor mor itto hudummo, dharmik odak. Sugi somriddhisali. Hajar hajar sot sot bhikkhu sromonore icche puron oi song. Dan dhormo gurinei o tenga poije obab obijog no odo motto. Soyong nije dhon sompotti mono aja puron oi song, bhog gurinei o, horoj gurinei o. Bap ma buro buri sor sori gorib dukke manyore icche puron oi song dan dhormo gurinei o, mor tenga nanganakke, dhon dolot obab nanganakke no hulor, ei jinissan lagot no pedungoi. Jidu jedungoi nirogi, poncho indriyo hono ekka atteng sini bikolango, pagolong nadolong, edokke jinghani mui lagot no pedungoi, ene kamona guribade. Jonme jonme mor monan poranan sob somoi pobitro dol, risto pusto thedo. Abot bibot dukko durdosa no thedogoi mottun. O, indi gele helo helo, undi gele gelo gelo. Gaj dhoille gajo jorer, baj dhoille bajo jorer. Ek bibot sari aro ek bibot, ek bibot sari aro ek bibot. Ek osuk sari aro ek osuk. Edokke dugor jinghani mui honodin no pedung. Jidu jedung, hakke bile Bangale dabeder, hakke bile hugiye dabeder, hakke bile ei jade dabeder, hakke nijo jade dabededon jemon dejo sidu. Nijo haman gurinei guri pocchon no, nije sugede no baje, nijo jade hodole peledon noi aro dokke. Iniyo ekkan ekkan kormo pholor darai oide munucchoror. Edokkeyo no odo, nijor jat, nijor bongsodor gom odak, dharmik odak, gom rijjot, dharmik rajar susason mui lab guridungoi, ei kamonagan guribade. Already onegor tin bhagot di bhag jinghani jeyegoi. Already hiyot 3ta bajer, 4ta bajer onegor boyos. Ar mui bile 30 bojor oyonge, jende aro 50 bojor bajim, siyen do hobar noi. Mole hokke tebot guri more. Se hotte ei jinghanir poreyo agami jinghani jokke dungoi, Buddho Dhormo Sangho ashirbad, sotdebonor moitri, sotdebonor surokka mor sob somoi thedo. Hada gunano hulua no jedegoi. Ei danor phole, ei silor phole, ei dhormor phole, ei kamonagan guriba. Dhormo neye jinghani, ei oring nongora jinghani dokke guri no hadiba tumi. Kormo pholore bicches dinei Buddho sikke lab guri saotte, ecchette aro idukko manyo murubbi bujo hije ago, mattor bojoror ke sikkito manuj, caretaker, BCB aro hoto hiju e adam sagori bagori olo. Jinghanigan unnoto ode ode, jodo unnoto tenga poije dhone doulode unnoto oleyo, je nijor jonmobhumiyan puri pele no pare, nijor ma babor jonmobhumiyan, matribhumiyan puri pelana gom noi. Nijor itto udummo, gedi udummo sodosse puri pelana gom noi. Je munucchore gari bari dol onei, dhon doulot dol onei, rajnoitik khomota dol onei oi, suk santi ekka briddhi onei oi, nijo jonmobhumi puri pelegoi, nijo ma babor jonmobhumi singoran puri pelegoi, nijo itto sa udumonore hudummo hijebe porichoy dibatte lajatte, haron mui dangor oyong ebo sigun goribbe. Ei dhoronor monor chetona debo sibe manuj hijebe ajole ekko gom manuj noi. Jatte sagori bola, sikkito mohol, lega pora pariye, BCB murubbi, ekka sopor hutte atteng lamba oye manuj. Jibonot suk santi briddhi ode jidu jeda sanne gelo. Ei je toma gera huluk sora matribhumigan hiyongan je puri pele no pariba oi tumi. Jidinne puri peleba oi nijore nije bek bor oyong mone guriba oi, singoran areyo tumi. Gaj liklikki joto ojol obakkoi, se onujayi jodi singorigan jodi gobin guri huppe no thai de oi, gajcho uguri pore se boyer bele. E manuj, tor ojol oiche, gari bari, tenga poije, man morjoda, bor bor manucchun loi udona purana. Hintu nijo adam ijebe, nijo somaj ijebe, nijo matribhumi, mo baba mo matribhumi ijebe, dhormo ijebe tor hono ekkan meye doye sinte chetona nei. Tar mane singori padol gaccho jennai liklikki ojol oi. Ei te todrup gora doro no ole sigun uri poron. Munissoror ei mukti podor adanat tui biji diji ecchoi, bijol sadarottun sudi ji ecchoi tui. Senotte jidukku manya murubbi ago, hojoli soge putte manuj, atteng lamba manuj ago, meye doye gurinei ami je Buddho jatte, ami je Buddho jatte, ami je Changma de, ek adammi de ami. Ei meye doye jinissan tomar thedong. Hiyong ijebe buro buriye tuli di jeye tomattun ekkan age. Hiyongan do hi guribe hobor no pang, hi hakke indi mat kappogoi, hi hoye huttur durot hobor no pang. Jot guriba ejo, ibe do building ara jeye aro. Hi? Indi area bo do je dangor age, bek abot jabot jindi pai jaga larele develop oi no pare se hiyong. Jot guriba ekka babi buji, doro moro gurinei, mada doro gurinei guriba de. Lora nai, mora nai sok. Ekkan hiyong loge nei hole yo dokkani ghor dor tulo pore, bar bar tulona, bar bar holo. Sette buddhi suddhi milenei mile hubot tebade tumi. A hiyong area bo ene do dol, aro indi bej manuj ojolot oyon ni, se do ekka haj poro ojo suni. Hintu pijedi jodi area bo dangor ole siyot do je osubide nei do. Pijedi jodi bikku abaj ba ujjana je hono ekkan tuli pale, siyot do je osubide nei. Mada thanda goro, mada doro goro, hubot baneba. Hiyongan tulo puribo iye tomattun, tulo puribo. Lare bengo golpo mui goda adame adame diye no, te Lare beng, Lare beng nang sunyo. Deno jora mo baba dai jono, o Lare beng. Ekko manuj Lare Chandra Borbo Bojar dojar age. Poi lakke dibe mile poi lakke 500 tattune, hodukko lak satto. Lare Chandra, e Lare beng, Lare Chandra. O ya Denojora ebeladi, Hojojuri village-o under-e, Denojoranor ebol obol guri, baba dagi oboli, tara eboli. Ekko guri lare Chandra, tattun satto boji lakke. Sattottun ekko sibeyo Denojora, sobo agonde ta adamot bana. Tar olode jamei serbo, puo dibe ikkunu ta adamo under-e. E se sojonottun ji jamei lone loi, so poribarottun tinno serbo, tinno serbo, moja pai oni, iyot paccho yo oyon loi. Paccho sobo yo oyon, iyo jono. Dhorin 20-25 nadin oyon tattun, Lare Chandra babuttun. 20-25 dokke nadin oba. 25-26 yo oi paron, hoyto 30-o bidire. Ekko munichoror sobo satto bojabattun ekko dega jai, oboladi jeyegoi sobo agon. Te sigunor serbo paccho sobo gurinei bojaba oyon, ei je nadin oye ekko balokkani ghor, 20-30-jen. Se Lare Chandra ajur nadinuni ekkan dol hiyong pinnon Lare beng je jeyede ekkan. Hiyongano dol bo badi sut tulide building. Bhikkhu abajo building, sanitary toilet dol, toma toilet-ano mui doran. Hi sigon sigon tok di embakko cement-o dola loi baneye. Te muiyo heye ghor mano huj dile goi poribo goi nahi tobak sini dorange. Gecche guri ekke bojong hoda no. Mui dorange embakko dekko do toma banibo toilet-an he doye si. Hi buro gaj hoja gaj baneye tok. Bhogobane dok tola sini pole goi se pattor tolattun jaba hele parang piri jei paribo de, idu hoja gaj nigili mui amono. Lare Chandra adamot jeinei je siyo. Bhante soromon agone de aguni jal bek jimit jimit gore dibo pakka. Bhante debar ghor pakka, hiyong tulle pakka, ekko hall lamba guri ektal bhante ghum jebar mara ekko hall agede. Sibe ye skirting song pakka baneye. Aro bagochchana goran pakka guribatte totok totok gotton de bo aro dokke. Bana ekko munichoror puo ji jami aro sigunor nadi. Hiya, icche thele, sroddha thele, jitbat thele de pare de. Duniya songara hiyong dur pare dol gotton, ama hiyongan banga banga thebo laj gore para honi. Mannyo idu mu degede, dhormo ijebe ami tar mane hi sroddha guri? Adam ijebe ami hi ham guri? Ebode noi bo hona monano. Honi? Hono je 10-20 poribar no do. Tenga poije ekkan naga nakke de ai toma idu. Je do jun bui do je age do. Prai bui bola manuj onege bojore paro do tumi je. Te se Lare bengan hi council-o bidire mone gorode, council-o bidire noi siyen. Lunglei district-o under-e. Lunglei district-o under-e ba ami district-o state-o under-e ami jidukko Changma agi. Tumi sugi de, ami sugi no. Toma idu nei hole ye, machchong MDC bo battun heye de pare goi, MDC bo yo bodo dore, bodo aile dore yo lame di no pare. Monanot ekka ekka hujuk hujuk aibe ham horonye guri homola norot bere bere hodo bulon hebo. Boide boide bap horoj mone mone MDC boi babette. Je hoi no pare je jagoi ja tenga nei hoi no pare je ar ekke bot no dibo de sene. Toma sidu mone hole, oh, miyo tande tande alsi gocche ye gera oluk sora, mone bo, oh, dan lagayo pureye, bui sulo arambo obar agedi ek sakkor ekka bolle mari ejem goi hole MDC bo gorot ek maj bhat hebar oye magana bhat. Ama sidu senne magana bhat hebar hono ser nei. Je ham gocche te har, ham no gocche uot tebe tui. State-o sidi ami facility no pedu. Tumi ye hode, MDC gobileyo, BCB gobileyo, murubbi gobileyo, hiju je po tumi. Ami no pei dukke manuj. Ase Lare Chandra adamot ekko manuchchore nadine jodi do hiyong bani pare de oi. Ami do je soccho guri puribar agi, ago do soccho guri puribar. Jara jara sagori bola bo ekka jitbat baji oye, Homola Nogor Boro Bonjuri songsar do goda guro oi do. Je mo jonmobhumi ge, idu mo je ma babor jonmobhumi, ama adaman, ama somajcho je important de boresi. Hajar bare town-ot jeinei je town-or rong ghor ojjot mon no ajebak oi tumi. Je ama hiyongot ajar sindi soddo, sindiyo somaj de poriborton sidu agon. Sidu mojjot, sidu osuk oye je sidu manuj lagebe. Dorkar ole sidu dan dokkine de poribo to. Hintu je mo jonmobhumigan, baba jonmobhumigan, mo adama puri pele no parong mui. Ei sibere hoide gyani manuj. Sagori bola di ekkena sok putte manuj, atte bola manuj agon. Tengai to haje harore no huloi, Ambani reyo no huloi, Adani reyo no huloi di. Je aro lage, je aro lage, je aro lage. Hare huloi de tenga, je purane mage je dogo dosa. Sette ghor giritti hotto bitto sere sere yo. Je hiyongan, somajcho, dhormogan, adaman dingisa pore, se dan dhormo gora pore. Mada muk dhori gora pore de, sroddhai gora pore de. Ei jinissan tumi seba. Ei kamonagan mui gorong. Senotte toma hiyongan hudu baneba, hubot baneba, ejini ekka doj bab-bei milinei ekka mada thik goro. Ar jot thik gocche, sot na no loriba. Jen baneba, doromoro guri baneba, gome guri baneba. Jahate ekkan pore ekkan, ekkan pore ekkan hamani somada guri paroba. Te ibo do uro uro bile ami aro ekkan dojora jagat jebong ole ekkan gom ham guribar, doromoro ham guribar chetonayo no jagede. Hono haman guri gerai borbat jebakkoi nahi, panit poribakkoi nahi, tengagun, ei chetonagan doran jage do. Ibot ami thebong, ibot ami thebong, mada thik goro. Ene olode jagagan dol, bot gacchunnoyo jagagan dol oye. Ar pijediyo jodi jaga thele, ar jagayo lora no pore pijedi. Pijedi matto langelle jodi sajile hoito iye thele, ja oye oye building o hiju tullo. Hintu aro loriba nahi mattappo hi ho tumiyo hobor no pang. Jen gotta sat ekka mada muk duri mada. Ega buddhi jar hajjo siddhi tari, ama hoda. Jakko buddhi jar puno dori tar nitto. Jakko buddhi hudu tebayo hudunye, hebayo hudunye, ekkan hamo no guriba, umorbo banga banga guri tebagoi dokke gurinei. Senotte amar dhormo ijebe ekkan tan, ta pore sroddha, ta pore ei dhoronor ekkan gom sinte bhabona monitorottun je, ta pore Buddho onei oi jonmenei, Buddho onei oi ami mori jebongoi. Ei iyegan je ta pore dukke mane dukko haje gora pore. Hintu dhormo hormogan je hajar duk oleyo bad di no pare. Jonme jonmantor sugotte, porom suk nirban labotte. Senotte jahok, ecche song. Ecche song mui, ittur song hoda honei oi tomar proti moitri, koruna janei janei bekkunore hojoli gorim, ejo at jur goro ekka bekkune ami protigge gori. Buddhor sikke, Buddho dhormo sarinei ami onyo dhormot no jebong. Jabot jibon baji age, nijettan baji age, Buddho dhormo songho soronot ami thebong. Adamme paralle ingse ingse no guribong, dola doli hotto laga lagi no guribong. Abode bibode sasi guribong. Gorib dhoni bekkunore hoj pebong. Rajnitik leader oi palleyo bek mo sodosse no lager, amono sodosse, oda sodosse no lager. Poroja ar poroja, adamme ar adamme, ama Changma ar Changma, ama Buddhist oi Buddhist. Ami bekkune suge santiye bage suge hebong, ek iye gat guribong de. Mo hune hune o at jur guri. Bhante, ecche ami hiyongot bojinei Buddho dhormo songho soron lonei protigge gorir. Ami jedok bulon bajibong, Buddho dhormo loi bajibong, Buddho dhormo kormo, kormo pholore bicches jenei bajibong, moribong, jabot jibonan thai, nijettan thai, Buddho dhormo olode amar ekmatro soron. Buddho dhormo songhor soron obara amar onyo hono soron nei. Buddho dhormo sarinei ami onyo dhormot no jebong. Buddho dhormo sarinei ami onyo dhormot no jebong. Amar puo saba gedi hudummo bekkune meye doye hojpabi gurinei thebong. Dola doli ingse gora guri no guribong. Hagoje, holome, hodai battai, hame hojjai, emon ekkan pabo ham, bojong ham no guribong, jendoi amar dhormogan, amar jatto, amar adaman, amar somajjo borbad jebo, sedokken bojong ham no guribong. Ecchettun dhori Buddho dhormo songhore man gyan sroddha dan dhormo guribong, ma bap, sor sori, guru thagur, borjonore sroddha seba pujo guribong. Ami Buddho dhormo sarinei onyo dhormot no jebong, gome dale ham horoj guribong, hara hona, mot hana, sur gorana, sanda undo, deng paji, ei hamani no guribong. Je manye bojong ham gore, amono pu, poriye pu, bekkunore soman bijer guribong. Nijo sodosse, nijo pu bilinei hiyore bugo saj, pidi saj no guribong. Ami Buddho jati, ami Changma jati, bekkun ami ek goror, ek adamor manuj. Ami bekkune dhormoganore, Buddhore, dhormore, songhore madat lonei suge duge abade bibade meye doye gurinei thebong, bek poran bola sugi odok. Aro ekbar hiyongot tole Buddho dhormo songhor soron lonei ei protigyagani gorilung. Oye, sale mo hodagan ibot ittur hone hoi thum guri dilung.